নমস্কাৰ অসম কম্পিটিটিভ এক্সাম চেনেলটোলৈ আপোনালোক সকলোকে স্বাগতম জনাইছোঁ নিৰাক্ষী ডেকাই পোনপ্ৰথমে সকলোকে ঈদৰ শুভেচ্ছা জ্ঞাপন কৰিলোঁ যোৱাকালি ইণ্টাৰনেটৰ কিছু বিজুতিৰ কাৰণে মই ক্লাছটো ল'বলৈ নোৱাৰিলোঁ আহিছিলোঁ লাইভ কিন্তু বহুতে অসুবিধা পালোঁ সেইকাৰণে যোৱাকালি ক্লাছটো ল'বলৈ নোৱাৰিলোঁ তাৰ বাবে আপোনালোকৰ ওচৰত ক্ষমা খুজিছোঁ আজি মই ডেইলি কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ 26, 27, 28 মে 3 দিনৰ কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ আপোনালোকৰ লগত একেলগে আলোচনা কৰিম বুলি আহিছোঁ যদি কাৰোবাৰ কিবা সুধিবলগীয়া থাকে তেনেহ'লে কমেণ্ট ছেকশ্যনত সুধিব পাৰে আৰু যিয়ে মোৰ চেনেলটো নতুনকৈ চাই তেওঁলোকক এটা অনুৰোধ কৰিছোঁ যাতে ছাবস্ক্ৰাইব আৰু শ্বেয়াৰ কৰি দিয়ে যাতে অন্যসকলৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰী আহি থকা এক্সামবোৰত কামত আহে ঠিক আছে আজি মই আপোনালোকৰ লগত আলোচনা কৰিম 26 মেৰ পৰা কৰিম Quad's commitment focused on Indo-Pacific surveillance, critical mineral cooperation. President Draupadi Murmu to embark on 3-day visit to Sikkim beginning today. Indian Army launches advanced artificial intelligence platform Scoutilla Q-Force. India-Canada aiming to seal trade, deal by year and PS Goel. Assam UCC bill tabled 6 ban on polygamy. ঠিক আছে আৰু আছে কিছু টপিক সেইখিনিৰ ওপৰত আমি আলোচনা কৰিম Quad's commitment focused on Indo-Pacific surveillance, critical mineral cooperation. The Quad nations today reviewed the progress of the alliance agenda and discussed regional and global development concerning the Indo-Pacific during the Quad foreign ministers meeting held in New Delhi. Addressing a press conference after the conclusion of the meeting, Additional Secretary in the Ministry of External Affairs K. Nagaras Naidu said, the meeting reaffirmed the Quad's commitment to a free and open Indo-Pacific. He said that the discussion focused on 4 pillars of Quad cooperation including maritime and transitional security, economic prosperity, security, and critical and emerging technologies and humanitarian assistance and disaster response. এই চাৰিটা পিলাৰ্ছৰ ওপৰত ফ'কাছ কৰিছে। He said that Quad nations today launched the Indo-Pacific Maritime Surveillance Collaboration aimed at strengthening the coordination in maritime surveillance. He also highlighted that counter-terrorism is a significant pillar of the Quad cooperation and the foreign ministers strongly condemned terrorism in all its forms and manifestations, including cross-border terrorism. He said that in the joint statement, terrorist attack in Pahalgam was condemned. কোৱাডৰ ৰাষ্ট্ৰসমূহে মিত্ৰতাৰ কাৰ্যসূচীৰ অগ্ৰগতি পৰ্যালোচনা কৰে আৰু নতুন দিল্লীত অনুষ্ঠিত কোৱাডৰ বৈদেশিক মন্ত্ৰীসকলৰ বৈঠকত ভাৰত প্ৰশান্ত মহাসাগৰীয় অঞ্চল সম্পৰ্কীয় আঞ্চলিক আৰু বিশ্ব উন্নয়নৰ বিষয়ে আলোচনা কৰে বৈঠকৰ সামৰণিৰ পিছত এখন সংবাদমেলত ভাষণ দি বৈদেশিক পৰিক্ৰমা মন্ত্ৰালয়ৰ অতিৰিক্ত সচিব কে নাগাৰাজ নাইডুৱে কয় যে বৈঠকখনে মুক্ত আৰু মুকলি ভাৰত প্ৰশান্ত মহাসাগৰীয় অঞ্চলৰ প্ৰতি কোৱাডৰ প্ৰতিশ্ৰুতি পুনৰ দৃঢ় কৰে তেওঁ কয় যে এই আলোচনাত সামুদ্ৰিক আৰু আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় নিৰাপত্তা অৰ্থনৈতিক সমৃদ্ধি নিৰাপত্তা আৰু জটিল উদয়মান প্ৰযুক্তি আৰু মানৱীয় সাহায্য আৰু দুৰ্যোগৰ প্ৰতি সঁহাৰিকে ধৰি
কোৱাডৰ সহযোগিতাৰ 4টা স্তম্ভৰ ওপৰত গুৰুত্ব আৰোপ কৰা হৈছে। লগতে তেওঁ কৈছে যে আৰু কোৱাড ৰাষ্ট্ৰসমূহে আজি সামুদ্ৰিক চোৱাচিতাৰ সমন্বয় শক্তিশালী কৰাৰ লক্ষ্যৰে ভাৰত প্ৰশান্ত মহাসাগৰীয় চোৰাংচোৱাগিৰি সহযোগিতা আৰম্ভ কৰে। সন্ত্ৰাসবাদ বিৰোধী কোৱাডৰ সহযোগিতাৰ এক উল্লেখযোগ্য স্তম্ভ আৰু বৈদেশিক মন্ত্ৰীসকলে সীমা অতিক্ৰম কৰি সন্ত্ৰাসবাদকে ধৰি সকলো ধৰণৰ আৰু প্ৰকাশভংগীৰে সন্ত্ৰাসবাদক তীব্ৰভাৱে নিন্দা কৰে। তেওঁ কয় যে যৌথ বিবৃতিত পেহেলগামত সন্ত্ৰাসবাদী আক্ৰমণক গৰিহণা দিয়াৰ কথা উল্লেখ কৰিছে। ঠিক আছে, মন্ত্ৰীসকলে সীমা অতিক্ৰম কৰি সন্ত্ৰাসবাদক সকলো ধৰণৰ প্ৰকাশভংগীৰে সন্ত্ৰাসবাদক তীব্ৰভাৱে নিন্দা কৰিছে আৰু পেহেলগামত সন্ত্ৰাসবাদীৰ আক্ৰমণক যথেষ্ট গৰিহণা দিছে। ঠিক আছে, According to Additional Secretary K. Nagaraj Naidu, the Quad meeting primarily reaffirmed the alliance's commitment to what vision? A free and open Indo-Pacific, a unified global trade agreement, a permanent military alliance in Asia, and a total elimination of maritime tariffs. Already অকমান আগতে ডিসকাস কৰিলো যে বৈদেশিক মন্ত্ৰীসকলৰ লগত দিল্লীত অনুষ্ঠিত কোৱাডৰ বৈঠকত ভাৰত প্ৰশান্ত মহাসাগৰীয় অঞ্চল সম্পৰ্কীয় আলোচনা আৰু বিশ্ব উন্নয়নৰ বিষয়ে আলোচনা কৰে। বুজিব পাৰিছেনে? Additional Secretary K. Nagaraj Naidu, the Quad meeting primarily reaffirmed the alliance commitment to what vision? Correct answer, option A. A free and open Indo-Pacific. Option A is the correct answer. Moving to the next topic, President Draupadi Murmu to embark on 3-day visit to Sikkim beginning today. President Draupadi Murmu will undertake a 3-day visit to Sikkim beginning today. During her stay in Sikkim, she will attend various events and visit several places. 26th May tekate Sikkimলৈ আহিছিলে. The Sikkim government has made elaborate arrangements to welcome her. In the evening, President will visit Namgyal Institute of Tibetology in Gangtok. And on 27 May, President Murmu will visit Nathula Pass, where she will interact with soldiers deployed at Nathula. On the same day, she will also address the convocation ceremony of Sikkim University in Gangtok. On the final day of the visit, she will present the President's police color to Sikkim police at an event to be held at Paljor Stadium in Gangtok. On the final day visit, 26th or 28 May. আজি তেখেতে প্ৰেসিডেন্টে পুলিশ কালাৰ টু দ্য সিকিম পুলিশ এট এন ইভেন্ট টু বি হেল্ড এট পালজৰ ষ্টেডিয়াম ইন গেংটক। President Draupadi Murmu will visit the Namgyal Institute of Tibetology today on the first day of her visit to Sikkim. President Murmu will also visit the Orchidarium and flag of pink buses for women in Gangtok. Tomorrow she will visit the Nathula Pass and also attend the convocation of the Sikkim University at Gangtok. Nearly 14,000 degrees will be awarded in the ceremony.
Nearly 14,000 degrees will be awarded in the ceremony. On the last day of her visit, today, 28 May, President Murmu will present the Presidents of India's police color to the Sikkim police at Paljar Stadium of Gangtok. আজি যদি নিউজ চাইছে তেনেহলে আপোনালোকে জানিবই পাৰিছে নিশ্চয় দেখিছেই চাগে On the last day of her visit, আজি 28 May, President Murmu will present the President of India's police color to the Sikkim police at Paljar Stadium in Gangtok. ঠিক আছে 3-day visit to Sikkim from 26 May to 28 May. কিহৰ কাৰণে আহিছে ইয়াতে কৈ দিছো তেখেতে President of the India's police color to the Sikkim police at Paljar Stadium in Gangtok হেতু কাৰণে আহিছিলে 14,000 degrees will be awarded in ceremony convocation আছে Sikkim University হেতু কাৰণে আহিছিলে আৰু Orchidarium and flag of pink buses for women in Gangtok হেতু কাৰণে আহিছিলে আৰু আহিছিলে The President Murmu will visit Nathula Pass where she will interact with soldiers deployed at Nathula. তেখেতে soldier সকলৰ সৈতে interact কৰিবলৈ Nathula Passলৈ গৈছিলে ঠিক আছে President Murmu interact with deployed Indian soldiers during her visit to which strategic border pass এইমাত্ৰ পঢ়িলো option C is the correct answer Nathula Pass Option C is the correct answer, Nathula Pass. Moving to the next topic. Indian Army launches advanced artificial intelligence platform Kautilya Q-Force. The Indian Army has officially launched two advanced indigenous artificial intelligence platforms, Kautilya and Q-Force. Indian Army has officially launched two advanced indigenous artificial intelligence platforms Kiki, Kautilya and Q-Force. This deployment marks a major milestone in India's transition toward data-centric, high-tech warfare, aligning with the Indian Army declaration of 2026 as the year of networking and data centricity with full operational artificial intelligence integration targeted by 2027. Core objective: accelerated decision making, strategic planning, streamlined supply chains. ভাৰতীয় সেনাই আনুষ্ঠানিকভাৱে মুকলি কৰিছে দুটা উন্নত থলুৱা কৃত্ৰিম প্লেটফৰ্ম কৌটিল্য আৰু কিউ-ফৰ্চ এই উন্নয়নে ভাৰতৰ তথ্যকেন্দ্ৰিক উচ্চ প্ৰযুক্তিৰ যুদ্ধৰ দিশত পৰিৱৰ্তনৰ এটা ডাঙৰ মাইলৰ খুঁটি হিচাপে চিনাক্ত কৰিব ভাৰতীয় সেনাই 2026 চনত নেটৱৰ্কিং আৰু ডাটা কেন্দ্ৰিকতাৰ বছৰ হিচাপে ঘোষণা কৰাৰ সৈতে সংগতি ৰাখি 2027 চনৰ ভিতৰত সম্পূৰ্ণ কাৰ্যকৰী এআইৰ সংহতিৰ লক্ষ্যৰে এই দুটা লঞ্চ কৰিছিলে কৌটিল্য আৰু কিউ-ফৰ্চ ইয়াৰ এটা মূল উদ্দেশ্য কি হৈছে যে এক্সিলাৰেটেড ডিসিশন মেকিং ত্বৰান্বিত সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ আধুনিক যুদ্ধক্ষেত্ৰৰ তথ্যৰ বিশাল প্ৰবাহ ড্ৰোন সেন্সৰ উপগ্ৰহ আৰু ক্ষেত্ৰৰ প্ৰতিবেদনৰ পৰা কাৰ্যকৰী চোৰাংচোৱালৈ প্ৰক্ৰিয়াকৰণ কৰা যাৰ ফলত কিল চেইন নাটকীয়ভাৱে ছুটি হয় আধুনিক যুদ্ধক্ষেত্ৰৰ তথ্যৰ বিশাল প্ৰবাহ কাৰ্যকৰী চোৰাংচোৱালৈ প্ৰক্ৰিয়াকৰণ কৰা যাৰ ফলত কিল চেইন নাটকীয়ভাৱে ছুটি হয় ষ্ট্ৰেটেজিক প্লেনিং কৌশলগত পৰিকল্পনা প্ৰাকৃতিক ভাষা প্ৰক্ৰিয়াকৰণ আৰু ভৱিষ্যদ্বাণীমূলক বিশ্লেষণ ব্যৱহাৰ কৰি সেনাপতিসকলক ভাবুকি মূল্যায়ন কৰাত সহায় কৰা আৰু শত্ৰুৰ গতিবিধিৰ আৰ্হি অধ্যয়ন কৰা আৰু যুদ্ধৰ অনুকৰণ চলোৱা Streamlined supply chains. Streamline কৰা যোগান শৃংখল উচ্চতাৰ সীমান্ত আৰু মৰুভূমিৰ পৰিৱেশকে ধৰি
বিভিন্ন কাৰ্যকাৰী ভূখণ্ডত বাস্তৱ সময়ৰ প্ৰশাসনিক আৰু লজিষ্টিক ব্যৱস্থাপনাক অনুকূল কৰি তোলা। প্লেটফৰ্ম ব্ৰেকডাউন কৌটিল্য ভাৰ্চেছ কিউ ফ'ৰ্চ ফিচাৰ এণ্ড প্লেটফৰ্ম এণ্ড কৌটিল্য আৰু কিউ ফ'ৰ্চৰ মাজৰ কি পাৰ্থক্য আছে? প্ৰাইমাৰী ফ'কাছ কমাণ্ড ইণ্টেলিজেন্স এণ্ড অপাৰেশ্যনেল প্লেনিং লজিষ্টিক ইনভেণ্টৰী এণ্ড ছাষ্টেইনমেণ্ট core technology large language models LLMs NLP and interactive artificial intelligence dashboards Q4 big data analytics predictive modeling and secure digital workflows ইয়াৰে K function হৈছে কৌটিল্যৰ K function হৈছে acts as an artificial co-pilot for commanders ingest structured and unstructured data including handwritten field notes, OCR scans, and tablet inputs to provide a real-time situational awareness. Q4 আকৌ কি আছে? Streamlines supply chains, monitors weapon and ammunition readiness, tracks troop manpower, and manages rations and equipment across units. ঠিক আছে? ফিচাৰ আৰু প্লেটফৰ্ম কৌটিল্য আৰু Q4 কি হয়? 3 নম্বৰ পইণ্ট হৈছে ষ্ট্ৰেটেজিক ছিগনিফিকেন্স কৌশলগত তাৎপৰ্য ৰিভলিউচনাইজিং ৱেৰফেয়াৰ ৰিভলিউচন ইন মিলিটাৰী এফেয়াৰ্ছ RMA বিপ্লৱী যুদ্ধ সামৰিক পৰিক্ৰমাত বিপ্লৱ ভাৰতীয় সেনাক পৰম্পৰাগত প্ৰতিক্ৰিয়াশীল যুদ্ধৰ পৰা ভৱিষ্যদ্বাণীমূলক এলগৰিদমিক আৰু তথ্যচালিত পদ্ধতিলৈ স্থানান্তৰিত কৰে আমেৰিকাৰ সেনাবাহিনীৰ প্ৰজেক্ট মেভেন আৰু চীনৰ বুদ্ধিমত্তা সম্পন্ন যুদ্ধৰ দৰে বিশ্বব্যাপী ধাৰাক প্ৰতিফলিত কৰে সেল্ফ ৰিলায়েন্স আত্মনিৰ্ভৰতা খিলঞ্জীয়াভাৱে বিকশিত এই সঁজুলিসমূহে এক বৃহৎ কৌশলগত দুৰ্বলতাক সম্বোধন কৰে বিদেশী প্ৰশিক্ষিত AI মডেলৰ ওপৰত নিৰ্ভৰ কৰিলে তথ্যৰ সাৰ্বভৌমত্ব বেকেডৰ লিক আৰু কাৰ্যকাৰী প্ৰশিক্ষণ পক্ষপাতিত্বৰ জটিল বিপদৰ সৃষ্টি হয় বিদেশী প্ৰশিক্ষিত AI মডেলৰ ওপৰত নিৰ্ভৰ কৰিলে তথ্যৰ সাৰ্বভৌমত্ব বেকেডৰ লিক আৰু কাৰ্যকাৰী প্ৰশিক্ষণ পক্ষপাতিৰ জটিল বিপদৰ সৃষ্টি হয় বুলি কৈছে সেয়েহে খিলঞ্জীয়াভাৱে বিকশিত এই সঁজুলিসমূহ এক বৃহৎ কৌশলগত দুৰ্বলতাক সম্বোধন কৰে proven operational efficiency প্ৰমাণিত কাৰ্যকৰী দক্ষতা এই প্লেটফৰ্মসমূহৰ ত্বৰণ অপাৰেশ্যন সিন্দুৰৰ পৰা পাঠৰ দ্বাৰা অনুঘটক হৈছিল য'ত ঐতিহাসিক তথ্য বিশ্লেষণ কৰা এটা উন্নত আৰ্টিফিচিয়েল ইণ্টেলিজেন্স মডেলে 94% সঠিকতাৰে বিৰোধী ইউনিটসমূহক অৱস্থিত কৰিব পাৰে আধুনিক সীমান্তলৈ আৰ্টিফিচিয়েল ইণ্টেলিজেন্সে কঢ়িয়াই অনা মাৰাত্মক নিখুঁততাক উজ্জ্বল কৰি তুলিছিল ঠিক আছে Which artificial intelligence platform has been indigenously developed by the Indian Army to act as an AI co-pilot for command intelligence and tactical strategic planning? Q-Force, Kautilya, Project Maven, and Sindur. Which artificial intelligence platform has been indigenously developed by the Indian Army to act as an artificial intelligence co-pilot for common intelligence and tactical strategic planning ইয়াৰে কোনটো শুদ্ধ উত্তৰ হয় কাৰেক্ট এনসাৰ হল অপশন বি কৌটিল্য ঠিক আছে কাৰেক্ট এনসাৰ হল অপশন বি কৌটিল্য
আৰু এটা কুৱেশ্যন আনিছিলোঁ The Indian Army's newly launched advanced artificial intelligence platform Q-Force is primarily dedicated to optimizing which of the following operational areas? Cyber warfare and counterintelligence, automated drone operations and surveillance, logistics inventory supply chain management, satellite imagery analysis and threat detection. The Indian Army newly launched advanced AI platform Q-Force is primarily dedicated to optimizing which of the following operational areas? ইয়াৰে কোনকেইটা শুদ্ধ হয়? কাৰেক্ট এনসাৰ হ'ল অপশ্যন চি। ইতিমধ্যে পঢ়িলোঁ লজিষ্টিক ইনভেণ্টৰী এণ্ড ছাপ্লাই চেইন মেনেজমেণ্ট। ঠিক আছে, অপশ্যন চি ইজ দ্য কাৰেক্ট এনসাৰ, লজিষ্টিক ইনভেণ্টৰী এণ্ড ছাপ্লাই চেইন মেনেজমেণ্ট। Supply chain sustainment. Moving to the next topic, India-US draw up deal on rare earth element. India-US draw up deal on rare earth elements. ভাৰত আৰু আমেৰিকাৰ মাজত স্থাপন কৰা কাঠামোৰ প্ৰাথমিক লক্ষ্যসমূহৰ ভিতৰত আছে যোগান শৃংখল সুৰক্ষিত কৰা, জটিল খনিজ পদাৰ্থ আৰু আপুৰুগীয়া পৃথিৱীৰ মৌলৰ এক স্থিৰ নিৰ্ভৰযোগ্য আৰু নিৰবিচ্ছিন্ন যোগান নিশ্চিত কৰা। যোগান শৃংখল সুৰক্ষিত কৰা, জটিল খনিজ পদাৰ্থ আৰু আপুৰুগীয়া পৃথিৱীৰ মৌলৰ এক স্থিৰ নিৰ্ভৰযোগ্য আৰু নিৰবিচ্ছিন্ন যোগান নিশ্চিত কৰা। যোগান শৃংখলৰ স্থিতিস্থাপকতা বৃদ্ধি কৰা, বাহ্যিক বিঘিনি বা ভূ ৰাজনৈতিক চাপৰ প্ৰতি দুৰ্বলতা হ্ৰাস কৰা, স্থিতিস্থাপক আৰু বৈচিত্ৰ্যময় যোগান শৃংখল নিৰ্মাণ কৰা, একচেটিয়া অধিকাৰৰ বিৰুদ্ধে যুঁজ দিয়া, বিশ্ব প্ৰযুক্তি যোগানৰ শৃংখলৰ বাবে অতি প্ৰয়োজনীয় আপুৰুগীয়া পৃথিৱীৰ খনিজ আৰু কৌশলগত ধাতুৰ ওপৰত চীনৰ ৰপ্তানি নিয়ন্ত্ৰণৰ ওপৰত ক্ৰমাৎ বৃদ্ধি পোৱা উদ্বেগক সমাধান আৰু হ্ৰাস কৰা। ভাৰত আৰু আমেৰিকাৰ মাজত স্থাপন কৰা কাঠামোৰ প্ৰাথমিক লক্ষ্যসমূহৰ ভিতৰত আছে যোগান শৃংখল সুৰক্ষিত কৰা, যোগান শৃংখলৰ স্থিতিস্থাপকতা বৃদ্ধি কৰা, একচেটিয়া অধিকাৰৰ বিৰুদ্ধে যুঁজ দিয়া, বিশ্ব প্ৰযুক্তি যোগান শৃংখলৰ বাবে অতি প্ৰয়োজনীয় আপুৰুগীয়া পৃথিৱীৰ খনিজ আৰু কৌশলগত ধাতুৰ ওপৰত চীনৰ ৰপ্তানি নিয়ন্ত্ৰণৰ ওপৰত ক্ৰমাৎ বৃদ্ধি পোৱা উদ্বেগক সমাধান আৰু হ্ৰাস কৰা। এই কাঠামোত উল্লেখ কৰা মূল বিৱৰণ আৰু সহযোগিতাৰ ক্ষেত্ৰসমূহ হ'ল কূটনৈতিক প্ৰেক্ষাপট, একাদশ কোৱাড বৈদেশিক মন্ত্ৰীসভাৰ আঁৰত এই চুক্তিখন দৃঢ় কৰা হয়। আনুষ্ঠানিক উপাধি, চুক্তিখনৰ আনুষ্ঠানিক শিৰোনাম জটিল খনিজ আৰু আপুৰুগীয়া পৃথিৱীৰ খনন আৰু প্ৰক্ৰিয়াকৰণত যোগান সুৰক্ষিত কৰা। শেষৰ পৰা শেষলৈকে সহযোগিতা, অংশীদাৰিত্বই জটিল খনিজ পদাৰ্থৰ সমগ্ৰ জীৱন চক্ৰটোত সামৰি লৈছে, বিশেষভাৱে লক্ষ্য কৰি কি খনি প্ৰক্ৰিয়াকৰণ, পুনঃ ব্যৱহাৰ আৰু সম্পৰ্কীয় বিনিয়োগ। ইয়াৰ গুৰুত্ব কি হয়? ইম্পৰ্টেঞ্চ, কৌশলগত গুৰুত্ব, লক্ষ্য নিৰ্ধাৰণ কৰা খনিজ আৰু ধাতুসমূহক আধুনিক প্ৰযুক্তিৰ যোগান শৃংখল বজাই ৰখাৰ বাবে একেবাৰে প্ৰয়োজনীয় বুলি স্বীকৃতি দিয়া হৈছে। স্ক্ৰেপৰ ওপৰত গুৰুত্ব দিয়া, কেঁচা নিষ্কাশনৰ বাহিৰেও এই কাঠামোতে সম্পদৰ কাৰ্যক্ষমতা সৰ্বাধিক কৰিবলৈ আপুৰুগীয়া পৃথিৱীৰ স্ক্ৰেপ আৰু পুনঃ ব্যৱহাৰৰ ওপৰত সহযোগিতা কৰাৰ ওপৰত স্পষ্টভাৱে গুৰুত্ব আৰোপ কৰিছে।
ঠিক আছে। কৌশলগত গুৰুত্ব লক্ষ্য নিৰ্ধাৰণ কৰা খনিজ আৰু ধাতুসমূহক আধুনিক প্ৰযুক্তিৰ যোগান শৃংখলাই বজাই ৰখাৰ বাবে একেবাৰে প্ৰয়োজনীয় বুলি স্বীকৃতি দিয়া হৈছে। On the slightness of the 11th Quad Foreign Ministers meeting, India and United States on Tuesday firmed up an important framework for cooperation in ensuring steady supplies of critical minerals, in a move that follows growing concerns over China's export controls of rare earth minerals and strategic metals vital for technology supply chains. The framework aims to deepen India-US cooperation across the critical minerals and rare earth supply chain, including mining, processing, and recycling and related investment. এইমাত্ৰ ক'লো খনি প্ৰক্ৰিয়াকৰণ পুনঃ ব্যৱহাৰ আৰু সম্পৰ্কীয় বিনিয়োগ। It seeks to strengthen resilient and diversified supply chains while promoting collaboration in financing and effective management of critical minerals and rare earth scrap, said an announcement on the framework titled Securing of Supply in Mining and Processing of Critical Minerals and Rare Earths. Objectives ক'লোৱে মই। The primary goals of the framework established between India and United States include কি? Securing supply chains, enhancing supply chain resilience, countering monopolies, যোগান শৃংখল সুৰক্ষিত কৰা, যোগান শৃংখলৰ স্থিতিস্থাপকতা বৃদ্ধি কৰা, একচেটিয়া অধিকাৰৰ বিৰুদ্ধে যুঁজ দিয়া। কূটনৈতিক প্ৰেক্ষাপট, আনুষ্ঠানিক উপাধি আৰু শেষৰ পৰা শেষলৈকে সহযোগিতা কৰা। The key details and areas of cooperation outlined in the framework include diplomatic context. The agreement was firmed up on the slightness of the 11th Quad Foreign Ministers meeting. Official title: the agreement is officially titled Securing of Supply in the Mining and Processing of Critical Minerals and Rare Earths. End-to-end cooperation. The partnership spans the entire life cycle of the critical minerals, specifically targeting কিহৰ ওপৰত? মাইনিং খনি, প্ৰচেছিং প্ৰক্ৰিয়াকৰণ, ৰিচাইকেল পুনৰ্ব্যৱহাৰ, ৰিলেটেড ইনভেষ্টমেণ্ট সম্পৰ্কীয় বিনিয়োগ। ষ্ট্ৰেটেজিক ইম্পৰ্টেঞ্চ ক'লোৱে মাত্ৰ। খনিজ আৰু ধাতুসমূহক আধুনিক প্ৰযুক্তিৰ যোগান শৃংখলা বজাই ৰখাৰ বাবে একেবাৰে প্ৰয়োজনীয় বুলি স্বীকৃতি দিয়া হৈছে। ফ'কাছ অন স্ক্ৰেপৰ ওপৰত ফ'কাছ কৰা। কেঁচা নিষ্কাশনৰ বাহিৰেও কাঠামোটোৱে সম্পদৰ কাৰ্যক্ষমতা সৰ্বাধিক কৰিবলৈ আপুৰুগীয়া পৃথিৱীৰ স্ক্ৰেপ আৰু পুনঃ ব্যৱহাৰৰ ওপৰত সহযোগিতা কৰাৰ ওপৰত স্পষ্টভাৱে গুৰুত্ব আৰোপ কৰে। ঠিক আছে। মূলতঃ কৈছে যে ভাৰত আৰু আমেৰিকাৰ মাজত স্থাপন কৰা কাঠামোৰ প্ৰাথমিক লক্ষ্যসমূহ এয়াই আছিলে। উদ্দেশ্যটো এয়াই আছিলে যে যোগান শৃংখল সুৰক্ষিত কৰা, যোগান শৃংখলাৰ স্থিতিস্থাপকতা, একচেটিয়া অধিকাৰৰ বিৰুদ্ধে যুঁজ দিয়া। Securing supply chains, enhancing supply chain resilience, countering monopolies. What is the official title of the bilateral framework signed between India and United States? Indo-US Rare Earth Initiatives, Global Critical Minerals Security Pact, Option C, Securing of Supply in the Mining and Processing of Critical Minerals and Rare Earths, Option D, Elite Alliance for Technology and Technology Supply Chains.
Which one is correct? What is the official title of the bilateral framework signed between India and United States? Option C is the correct answer. Securing of supply in the mining and processing of crucial minerals and rare earths. Option C is the correct answer. ঠিক আছে? Moving to the next topic. Quad announces maritime plans amid Hormuz crisis. Quad announces maritime plans amid Hormuz crisis. Responding to the challenges emanating from the conflict hit Persian Gulf and the tensions in the South China Sea, the Quad grouping on Tuesday pledged to enhance cooperation in the maritime and energy domains. At the 11th Quad Foreign Ministers meeting, External Affairs Minister S. Jaishankar and his counterparts from Australia, Japan, and the United States launched initiatives on energy security as well as on maritime surveillance and domain awareness to aid in emergency operations and humanitarian responses at sea. K frameworks and initiatives launched. Maritime security and domain awarenesses. Indo-Pacific Maritime Surveillance Collaboration, Common Operating Picture, Quad at Sea Ship Observer Mission. সামুদ্রিক নিরাপত্তা and domain সজাগতা. ভাৰত প্ৰশান্ত মহাসাগৰীয় সামুদ্ৰিক চোৱাচিতা সহযোগিতা কোৱাড ৰাষ্ট্ৰৰ সামূহিক চোৰাংচোৱাগিৰিৰ সম্পত্তিৰ লাভ উঠাবলৈ ই একেবাৰে নতুন পদক্ষেপ আৰম্ভ কৰা হৈছিল। ই ভাৰত মহাসাগৰ অঞ্চলৰ ওপৰত প্ৰাৰম্ভিক ভৌগোলিক মনোনিৱেশৰ সৈতে বৰ্ধিত বাস্তৱ সময়ৰ তথ্য বিনিময়ত গুৰুত্ব আৰোপ কৰে। কমন অপাৰেটিং পিকচাৰ বৰ্তমানৰ ইণ্ডো-পেচিফিক পাৰ্টনাৰশ্বিপ ফৰ মেৰিটাইম ডমেইন এৱাৰনেছৰ ওপৰত সম্প্ৰসাৰণ কৰি কোৱাডে জাহাজৰ গতিবিধি অনুসৰণ, অবৈধ মাছ ধৰা প্ৰতিহিত আৰু জোৰ-জবৰদস্তি সামুদ্ৰিক কাৰ্যকলাপ নিৰীক্ষণৰ বাবে এক বিস্তৃত COP বিকশিত কৰিছে। বুজি পাইছেনে? ইণ্ডো-পেচিফিক মেৰিটাইম ছাৰ্ভিলেন্স কোলাবৰেশ্যন, ভাৰত প্ৰশান্ত মহাসাগৰীয় সামুদ্ৰিক চোৱাচিতা সহযোগিতা, কোৱাড ৰাষ্ট্ৰসমূহৰ সামূহিক চোৰাংচোৱাগিৰিৰ সম্পত্তিৰ লাভ উঠাবলৈ ই একেবাৰে নতুন পদক্ষেপ আৰম্ভ কৰা হৈছিল। ই ভাৰত মহাসাগৰ অঞ্চলৰ ওপৰত প্ৰাৰম্ভিক ভৌগোলিক মনোনিৱেশৰ সৈতে বৰ্ধিত বাস্তৱ সময়ৰ তথ্য বিনিময়ত গুৰুত্ব আৰোপ কৰে। It focuses on enhanced real-time information sharing with an initial geographic focus on the Indian Ocean region. Common Operating Picture (COP) Expanding on the existing Indo-Pacific Partnership for Maritime Domain Awareness, the Quad is developing a comprehensive COP to track vessel movements, counter illegal fishing, and monitor coercive maritime activities. বৰ্তমানৰ ইণ্ডো-পেচিফিক পাৰ্টনাৰশ্বিপ ফৰ মেৰিটাইম ডমেইন এৱাৰনেছৰ ওপৰত সম্প্ৰসাৰিত কৰি কোৱাডে জাহাজৰ গতিবিধিক অনুসৰণ, অবৈধ মাছ ধৰা প্ৰতিহিত আৰু জোৰ-জবৰদস্তি সামুদ্ৰিক কাৰ্যকলাপ নিৰীক্ষণৰ বাবে এক বিস্তৃত COP বিকশিত কৰিছে। কোৱাড এট চি শ্বিপ অবজাৰ্ভাৰ মিছন ভাৰতে কৌশলগত কাৰ্যক্ষমতা গঢ়ি তোলা আৰু অবৈধ সামুদ্ৰিক কাৰ্যকলাপৰ বিৰুদ্ধে যুঁজ দিয়াৰ বাবে এই অভিযানৰ পৰৱৰ্তী সংস্কৰণ আয়োজন কৰিব। India will host the next edition of this mission to build tactical interoperability and combat unlawful maritime activities. Energy and economic security.
শক্তি আৰু অৰ্থনৈতিক নিৰাপত্তা কোৱাড ইনিচিয়েটিভ অন ইণ্ডো-পেচিফিক এনাৰ্জি ছিকিউৰিটি ভাৰতে কৌশলগত আন্তঃকাৰ্যক্ষমতা গঢ়ি তোলা আৰু অবৈধ সামুদ্ৰিক কাৰ্যকলাপৰ বিৰুদ্ধে যুঁজ দিয়াৰ বাবে অভিযানৰ পৰৱৰ্তী সংস্কৰণ আয়োজন কৰিব। ভাৰত প্ৰশান্ত মহাসাগৰীয় শক্তি নিৰাপত্তাৰ ওপৰত কোৱাডৰ পদক্ষেপ পশ্চিম এছিয়া পাৰস্য উপসাগৰৰ অস্থিৰ পৰিস্থিতিৰ দ্বাৰা প্ৰেৰিত এই পদক্ষেপৰ লক্ষ্য হৈছে যে আঞ্চলিক শক্তিৰ স্থিতিস্থাপকতা জৰুৰীকালীন সঁহাৰিৰ অনুশীলন আৰু আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় বজাৰ বিশ্লেষণ নিশ্চিত কৰা। Prompted by the volatile situation in West Asia/Persian Gulf, this initiative aims to ensure regional energy resilience, emergency response exercises, and international market analysis. Quad Critical Minerals Initiative Framework জটিল খনিজ পদাৰ্থৰ বাবে যোগান শৃংখল সুৰক্ষিত কৰাৰ বাবে এটা নতুন নীতি সমন্বয়ৰ আহিলা খনন প্ৰক্ৰিয়া আৰু পুনৰ ব্যৱহাৰ মাইনিং প্ৰচেছিং এণ্ড ৰিচাইক্লিং যাৰ প্ৰত্যক্ষ লক্ষ্য হৈছে একক দেশৰ নিৰ্ভৰশীলতা আৰু অৰ্থনৈতিক জোৰ জবৰদস্তিৰ প্ৰতি দুৰ্বলতা হ্ৰাস কৰা। Option C, Tech Connectivity and Counter-Terrorism. Undersea Cable Connectivity. সাগৰৰ তলৰ কেবল সংযোগ কোৱাডে 2026 চনৰ ভিতৰত পেচিফিক দ্বীপমঞ্চৰ সকলো দেশক সুৰক্ষিত সাগৰৰ তলৰ কেবলৰ জৰিয়তে সংযোগ কৰাটো নিশ্চিত কৰিবলৈ প্ৰতিশ্ৰুতিবদ্ধভাৱে যাতে তেওঁলোকৰ ডিজিটেল ভৱিষ্যতক বিধ্বংসীৰ বিৰুদ্ধে সুৰক্ষিত কৰা হয়। Next Gen Tech আৰু কৃষি Next Gen Tech and Agriculture Collaboration on 6G telecommunication standards and open RAN networks 6G telecommunication প্ৰামাণিক আৰু মুক্ত RAN নেটৱৰ্কৰ ওপৰত সহযোগিতা AI Engage Initiative কৃষি উৎপাদন আৰু খাদ্য সুৰক্ষা বৃদ্ধিৰ বাবে AI আৰু ৰবটিক্স ব্যৱহাৰ কৰা আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় গৱেষণা প্ৰকল্পৰ বাবে বঁটা ঘোষণা কৰা। কাউণ্টাৰ টেৰৰিজিম সন্ত্ৰাসবাদ বিৰোধী অষ্ট্ৰেলিয়াই 2026 চনৰ জুন মাহত কোৱাড সন্ত্ৰাসবাদ বিৰোধী টেবলটপ অনুশীলন আয়োজন কৰিব য'ত ৰাষ্ট্ৰৰ পৃষ্ঠপোষকতাত চলি থকা সন্ত্ৰাসবাদ আৰু মানৱবিহীন বিমানৰ অবৈধ ব্যৱহাৰৰ ওপৰত স্পষ্টভাৱে গুৰুত্ব দিব। ঠিক আছে, বুজিব পাৰিছে? জিঅ'পলিটিকেল এণ্ড ষ্ট্ৰেটেজিক কনটেক্সট ভূ-ৰাজনৈতিক আৰু কৌশলগত প্ৰসংগ নিয়মভিত্তিক সামুদ্ৰিক ব্যৱস্থা ৰুলছ বেছড মেৰিটাইম অৰ্ডাৰ যৌথ বিবৃতিত UNCLOS ইউনাইটেড নেশ্যনছ কনভেনশ্যন অন দ্য ল অৱ দ্য চি ৰাষ্ট্ৰসংঘৰ সাগৰীয় আইন সম্পৰ্কীয় সন্ধি আনুগত্যৰ ওপৰত কঠোৰভাৱে পুনৰ গুৰুত্ব আৰোপ কৰা হৈছে। ইয়াত লোহিত সাগৰ আৰু হৰমুজ জলদ্বীপত বাণিজ্যিক জাহাজ চলোৱাৰ আক্ৰমণক স্পষ্টভাৱে গৰিহণা দিয়া হৈছে আৰু দক্ষিণ চীন সাগৰত জোৰ জবৰদস্তিমূলক কাৰ্য আৰু বিপজ্জনক কৌশলৰ ওপৰত গুৰুতৰ উদ্বেগ প্ৰকাশ কৰা হৈছে। ফকাছ অন গ্ল'বেল শ্বক পইণ্টছ গ্ল'বেল শ্বক পইণ্টৰ ওপৰত গুৰুত্ব দিয়া কেৱল প্ৰশান্ত মহাসাগৰীয় অঞ্চলৰ পৰা পাৰস্য উপসাগৰ আৰু পশ্চিম এছিয়াৰ ভূ-ৰাজনৈতিক অন্তৰ্ভুক্ত কৰিবলৈ কোৱাডৰ পৰম্পৰাগত মনোযোগ স্থানান্তৰিত হোৱাটোৱে গ্ৰুপিঙৰ সম্প্ৰসাৰিত কৌশলগত দিগন্তৰ সংকেত দিয়ে। এই কথা স্বীকাৰ কৰি কয় যে ভাৰত প্ৰশান্ত মহাসাগৰীয় নিৰাপত্তা মধ্যপ্ৰাচ্যৰ শক্তি কৰিডৰৰ সৈতে অবিচ্ছেদ্যভাৱে জড়িত হৈ আছে। Recognizing that Indo-Pacific security is inextricably linked to Middle Eastern energy corridors. Countering economic coercion.
অৰ্থনৈতিক জোৰ জবৰদস্তিৰ প্ৰতিহিত। গোটটোৱে আনুষ্ঠানিকভাৱে স্বেচ্ছাচাৰী ৰপ্তানি নিষেধাজ্ঞা আৰু জটিল কেঁচামালৰ মূল্যৰ হেতালি খেলাৰ ওপৰত গুৰুতৰ উদ্বেগ প্ৰকাশ কৰিছিল, যাৰ ফলত চীন+1 কৌশল আৰু যোগান শৃংখল বিচ্ছিন্ন ডি-ৰিস্কিং শক্তিশালী হৈছিল। ঠিক আছে। With reference to the AI Engage initiative announced in the 11th Quad Foreign Ministers meeting, what is the primary area of applications? Undersea cable cyber security. Option B, maritime domain tracking systems. Option C, agriculture yields and food security. Option D, critical minerals supply chain optimization. With reference to the AI Engage initiative announced in the 11th Quad Foreign Ministers meeting, what is the primary area of applications? ইয়াৰে কোনগিটা শুদ্ধ হয়? Option C, agricultural yields and food security. Correct option, agricultural yields and food security. The Artificial Intelligence Engage initiative specifically awards international research projects that utilize artificial intelligence and robotics to enhance agricultural productivity. Moving to the next topic. India-Canada aiming to seal treaty deal by year and Goel. India-Canada aiming to seal trade deal by year and Goel. India and Canada are aiming to conclude talks on a trade deal by the end of this year. If not earlier, Commerce Minister Piyush Goyal said during the first day of his 3-day visit to Canada. He also held meetings with top officials in the Canadian government, including with the Canadian Prime Minister Mark Carney, who called the free trade agreement being negotiated a game changer. The high-level bilateral talks between India and Canada represent a major push to revitalize economic ties. Here are the key points from the ongoing developments regarding the trade negotiations. Number 1 point is the timeline and target for the deal. Year-end deadline. Both nations are actively working toward concluding the negotiations for a free trade agreement officially known as the Comprehensive Economic Partnership Agreement by the end of this year, if not sooner. Trade growth target. The ultimate goal is to drastically scale up bilateral trade from its current level to $50 billion by 2030. Second point is a high-level diplomatic engagement. Meeting with Canadian PM, Indian Commerce and Industry Minister Piyush Goyal met with Canadian Prime Minister Mark Carney in Ottawa in the first day of his 3-day visit. A game changer. PM Mark Carney explicitly described the proposed free trade deal as a game changer for Canadian workers and business, nothing that it will unlock a massive new market. Political momentum. This rare first-day reception of the Indian cabinet minister by the Canadian PM signals deep intent and a clear vision to reset and accelerate relations between the two countries.
Key factors and focus. Key factors of focus. The discussion and upcoming agreement are highlighting mutual opportunities across several core areas. Kiki, energy and clean tech, anti-food and agriculture, focusing on food security, sustainability, and boosting farmer incomes. Technology and digital infrastructure, education. Broader ministerial and business collaboration. Wide-ranging talks. Beyond the Prime Minister, Minister Goel had constructive meetings with key Canadian cabinet members, including International Trade Minister Maninder Sindhu, Foreign Minister Anita Anand, and Agricultural Minister Hat McDonald. Unprecedented business delegation. Minister Goel is leading a delegation of around 100 Indian business leaders to Toronto for the Canada-India Trade and Investment Forum. This represents the largest trade delegation India has ever sent abroad, underlining a significant shift toward a full economic engagement. তিনিদিনীয়া কানাডা ভ্ৰমণৰ প্ৰথম দিনটোত বাণিজ্য মন্ত্ৰী পীয়ূষ গোয়েলে কয় যে ভাৰত আৰু কানাডাই ইয়াৰ আগত নহলেও চলিত বৰ্ষৰ শেষৰ ফালে বাণিজ্যিক চুক্তিৰ আলোচনা সমাপ্ত কৰাৰ লক্ষ্য কৰি লৈছে। কানাডাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী মাৰ্ক কাৰ্নিকে ধৰি কানাডা চৰকাৰৰ শীৰ্ষ বিষয়াসকলৰ সৈতেও বৈঠকত মিলিত হয়, যিয়ে আলোচনাৰ জৰিয়তে চলি থকা মুক্ত বাণিজ্য চুক্তিখনক গেম চেঞ্জাৰ বুলি অভিহিত কৰে। ভাৰত আৰু কানাডাৰ মাজত হোৱা উচ্চ পৰ্যায়ৰ দ্বিপাক্ষিক আলোচনাই অৰ্থনৈতিক সম্পৰ্ক পুনৰুজ্জীৱিত কৰাৰ বাবে এক বৃহৎ ঠেলা প্ৰতিনিধিত্ব কৰে। বাণিজ্যিক আলোচনাৰ সন্দৰ্ভত চলি থকা পৰিঘটনাৰ মূল কথাসমূহ কৈছে যে চুক্তিৰ বাবে সময়সীমা আৰু লক্ষ্য। বছৰৰ শেষৰ সময়সীমা, দুয়োটা ৰাষ্ট্ৰই মুক্ত বাণিজ্য চুক্তিৰ বাবে আলোচনা সমাপ্ত কৰাৰ দিশত সক্ৰিয়ভাৱে কাম কৰি আছে, যাক আনুষ্ঠানিকভাৱে বিস্তৃত অৰ্থনৈতিক অংশীদাৰত্ব চুক্তি বুলি জনা যায়। এই বছৰৰ শেষৰ ফালে যদিও সোনকালে নহয়। বাণিজ্য বৃদ্ধিৰ লক্ষ্য। চূড়ান্ত লক্ষ্য হৈছে যে 2030 চনৰ ভিতৰত দ্বিপাক্ষিক বাণিজ্য বৰ্তমানৰ স্তৰৰ পৰা $50 বিলিয়ন ভয়াৱহভাৱে বৃদ্ধি কৰা। উচ্চ পৰ্যায়ৰ কূটনৈতিক সংযোগ। কানাডাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীৰ সৈতে বৈঠক। ভাৰতৰ বাণিজ্য আৰু উদ্যোগ মন্ত্ৰী পীয়ূষ গোয়েলে তিনিদিনীয়া ভ্ৰমণৰ প্ৰথম দিনাই অটৱাত কানাডাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰী মাৰ্ক কাৰ্নিৰ সৈতে সাক্ষাৎ কৰিছিল। PM মাৰ্ক কাৰ্নিয়ে প্ৰস্তাৱিত মুক্ত বাণিজ্য চুক্তিখনক কানাডাৰ শ্ৰমিক আৰু ব্যৱসায়ীসকলৰ বাবে গেম চেঞ্জাৰ বুলি স্পষ্টভাৱে বৰ্ণনা কৰি কয় যে ইয়াৰ দ্বাৰা এখন বৃহৎ নতুন বজাৰ মুকলি কৰা হ'ব। ৰাজনৈতিক গতিবেগ। কানাডাৰ প্ৰধানমন্ত্ৰীয়ে ভাৰতৰ কেবিনেট প্ৰধানমন্ত্ৰীক বিৰল প্ৰথম দিনাৰ অভ্যৰ্থনাই দুয়োখন দেশৰ মাজত সম্পৰ্ক পুনৰ স্থাপন আৰু ত্বৰান্বিত কৰাৰ গভীৰ অভিপ্ৰায় আৰু স্পষ্ট দৃষ্টিভংগীৰ সংকেত দিয়ে। আলোচনা আৰু আগন্তুক চুক্তিসমূহে কেইবাটাও মূল ক্ষেত্ৰত পাৰস্পৰিক সুযোগসমূহ উজ্জ্বল কৰি তুলিছে, যেনে শক্তি আৰু ক্লিন টেক, কৃষি খাদ্য আৰু কৃষি, খাদ্য সুৰক্ষা, বহনক্ষমতা আৰু কৃষকৰ আয় বৃদ্ধিৰ ওপৰত গুৰুত্ব দিয়া, প্ৰযুক্তি আৰু ডিজিটেল আন্তঃগাঁথনি। শিক্ষা, বহল মন্ত্ৰালয় আৰু ব্যৱসায়িক সহযোগিতা, ব্যাপক আলোচনা। প্ৰধানমন্ত্ৰীৰ বাহিৰেও মন্ত্ৰী গোৱালে আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় বাণিজ্য মন্ত্ৰী মনিন্দৰ সিন্ধু, বৈদেশিক মন্ত্ৰী অনিতা আনন্দ, কৃষি মন্ত্ৰী হিথ মেকডনাল্ডকে ধৰি কানাডাৰ মন্ত্ৰীসভাৰ গুৰুত্বপূৰ্ণ সদস্যসকলৰ সৈতে গঠনমূলক বৈঠকত মিলিত হয়। Which trade agreement are India and Canada currently negotiating to conclude by the end of the year? Comprehensive Economic Partnership Agreement, Trans-Pacific Partnership,
Option C, South Asian Free Trade Area, Economic Cooperation and Trade Agreement. কোনটো শুদ্ধ হয়? Which trade agreement are India and Canada currently negotiating to conclude by the end of the year? Option A, Comprehensive Economic Partnership Agreement CEPA. Option A is the correct answer. Moving to the next topic, give prosecution immunity to Sambal Garch, says Supreme Court. Give prosecution immunity to Sambal Garch, says as Supreme Court. The Supreme Court directed Uttar Pradesh, Madhya Pradesh and Rajasthan on Tuesday to consider immunity from prosecution for forest guards serving on the front line in the battle to protect Sambal against illegal sand miners. The court said the state should examine the need to notify prosecution immunity for their forest guards under Section 218, Clause 3 of the Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita for any bona fide actions taken against minors in the line of duty. The immunity is the same as the one afforded to the armed forces. Core objective. Target stage, the goal. The Supreme Court directed 3 states, Uttar Pradesh, Madhya Pradesh and Rajasthan, to take action. The goal, to consider granting immunity from prosecution to frontline forest guards who were actively fighting illegal sand mining in the Sambal area. Legal mechanism, specific provision, condition for immunity and standard of protection. Specific provision. The states are required to examine notifying this immunity under Section 218, Clause 3 of the Bharatiya Nagarik Suraksha Sanhita. Condition for immunity. The protection would apply strictly to bona fide action taken by the guards against illegal miners while platforming their official duties. Standard of protection. This legal immunity is equivalent to the high-level protection already afforded to the armed forces. Context and importance, frontline battle and empowerment. মঙলবাৰে উচ্চতম ন্যায়ালয়ে উত্তৰ প্ৰদেশ, মধ্য প্ৰদেশ আৰু ৰাজস্থানক নিৰ্দেশ দিয়ে যে অবৈধ বালি খনিৰ পৰা চালাম্বক সুৰক্ষা প্ৰদানৰ যুঁজত ফ্ৰণ্টলাইনত কৰ্মৰত বনৰক্ষীসকলৰ বিৰুদ্ধে বিচাৰৰ পৰা ৰক্ষা পোৱাৰ কথা বিবেচনা কৰিব লাগে। বুজিছে? মঙলবাৰে উচ্চতম ন্যায়ালয়ে উত্তৰ প্ৰদেশ, মধ্য প্ৰদেশ আৰু ৰাজস্থানক নিৰ্দেশ দিয়ে যে অবৈধ বালি খনিৰ পৰা চাম্বালক সুৰক্ষা প্ৰদানৰ যুঁজত ফ্ৰণ্টলাইনত কৰ্মৰত বনৰক্ষীসকলৰ বিৰুদ্ধে বিচাৰৰ পৰা ৰক্ষা পোৱাৰ কথা বিবেচনা কৰিব লাগে। আদালতে কয় যে ৰাজ্যসমূহে কৰ্তব্যৰত খনিকৰসকলৰ বিৰুদ্ধে গ্ৰহণ কৰা যিকোনো সঁচা কথাৰ বাবে ভাৰতীয় নাগৰিক সুৰক্ষা সংহিতাৰ 218 নম্বৰ ধাৰাত 218 ক্লজ 3 ধাৰাত তেওঁলোকৰ বনৰক্ষীসকলৰ বাবে বিচাৰৰ ৰক্ষা কৱচ অৱগত কৰাৰ প্ৰয়োজনীয়তা পৰীক্ষা কৰা উচিত। সশস্ত্ৰ বাহিনীক দিয়া ৰোগ প্ৰতিৰোধ ক্ষমতাৰ সৈতে একে। ঠিক আছে? আদালতে কৈছে যে ৰাজ্যসমূহে কৰ্তব্যৰত খনিকৰসকলৰ বিৰুদ্ধে গ্ৰহণ কৰা যিকোনো সঁচা কথাৰ বাবে ভাৰতীয় নাগৰিক সুৰক্ষা সংহিতাৰ 218 3 নম্বৰ ধাৰাত তেওঁলোকৰ বনৰক্ষীসকলৰ বাবে বিচাৰৰ ৰক্ষা কৱচ অৱগত কৰাৰ প্ৰয়োজনীয়তা পৰীক্ষা কৰা উচিত বুলি কৈছে। সশস্ত্ৰ বাহিনীক দিয়া ৰোগ প্ৰতিৰোধ ক্ষমতাৰ সৈতে একে বুলি কৈছে। ঠিক আছে? Which Supreme Court directive recently
addressed the safety of frontline forest guards against the illegal sand miners, which a Supreme Court directive recently addressed the safety of frontline forest guards against the illegal sand miners, to increase their monthly allowance and provide better field equipment, to consider granting them immunity from prosecution for bona fide actions. Option C, to replace them completely with central paramilitary forces in all reserves. Option D, to restrict their patrolling duties strictly to daylight hours, which a Supreme Court directive recently addressed the safety of frontline forest guards against the illegal sand miners. Correct answer hol. Option B is the correct answer, to consider granting them immunity from prosecution for bona fide actions. To consider the granting them immunity from prosecution for bona fide actions is the correct answer, option B. Moving to the next topic, SC to examine if law is diluting the count of wetlands in India. SC to examine if law is diluting the count of wetlands in India. The Supreme Court on Tuesday agreed to examine a challenge to the constitutional validity of the definition of wetlands in the Wetlands Conservation and Management Rules 2017 for arbitrarily excluding most human-made, artificial and historically developed wetlands from environmental protection and diluting accountability through decentralized oversight. A bench headed by Chief Justice of India Surya Kant issued formal notice to the Union government on a petition filed jointly by a group of environmental activities and professionals led by Ravindra Sinha that the definition of wetlands in Rule 2G of the 2017 law was inconsistent with India's binding international obligations under the Ramsar Convention to 1971. Core legal challenge, Supreme Court involvement. The Supreme Court of India has agreed to examine a petition challenging the constitutional validity of the definition of wetlands under the Wetlands Conservation and Management Rules 2017. Notice issued. The court has issued a formal notice to Union government to respond to the petition. Grievances and arguments. Arbitrary exclusion. The petitioners argued that the definition in rule of the 2017 law arbitrarily excludes the majority of human-made, artificial and historically developed wetlands from receiving environmental protection. Diluted accountability. The petition claims the 2017 rules weaken environmental accountability by shifting to a system of decentralized oversight. International non-compliance. The current domestic definition is challenged for being inconsistent with India's binding international obligations under the Ramsar Convention 1971. The petitioners. The legal challenge was filed jointly by a group of environmental activities and professionals led by Ravindra Sinha. মানৱসৃষ্ট কৃত্ৰিম আৰু ঐতিহাসিকভাৱে উন্নত জলাশয়ৰ অধিকাংশ পৰিৱেশ সুৰক্ষাৰ পৰা ইচ্ছাকৃতভাৱে বাদ দিয়াৰ বাবে আৰু বিকেন্দ্ৰীকৃত তদাৰকীৰ জৰিয়তে জবাবদিহিতা
জবাবদিহিতা পাতল কৰাৰ বাবে জলাশয় নিয়ম 2017ত আলাহল সংজ্ঞাৰ সাংবিধানিক বৈধতাক লৈ প্ৰত্যাহ্বান পৰীক্ষা কৰিবলৈ মঙলবাৰে সন্মত হয় উচ্চতম ন্যায়ালয়ে। বুজিব পাৰিছে? মানৱসৃষ্ট কৃত্ৰিম আৰু ঐতিহাসিকভাৱে উন্নত জলাশয়ৰ অধিকাংশকে পৰিৱেশ সুৰক্ষাৰ পৰা ইচ্ছাকৃতভাৱে বাদ দিয়াৰ বাবে আৰু বিকেন্দ্ৰীকৃত তদাৰকীৰ জৰিয়তে জবাবদিহিতা পাতল কৰাৰ বাবে জলাশয় নিয়ম 2017ৰ আলাহল সংজ্ঞাৰ সাংবিধানিক বৈধতাক লৈ প্ৰত্যাহ্বান পৰীক্ষা কৰিবলৈ মঙলবাৰে সন্মত হয় উচ্চতম ন্যায়ালয়ে। ভাৰতৰ মুখ্য ন্যায়াধীশ সূৰ্যকান্তৰ নেতৃত্বত গঠিত বিচাৰপীঠে ৰবীন্দ্ৰ সিনহাৰ নেতৃত্বত পৰিৱেশ কৰ্মী আৰু পেছাদাৰী লোকৰ এটা দলে যৌথভাৱে দাখিল কৰা আবেদনৰ ভিত্তিত কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰক আনুষ্ঠানিক জাননী জাৰি কৰিছিল যে 2017 চনৰ আইনখনৰ নিয়ম 2 জলাশয়ৰ সংজ্ঞাটো ৰামছাৰ সন্ধি 1971 চনৰ অধীনত ভাৰতৰ বাধ্যতামূলক আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় বাধ্যবাধকতাৰ সৈতে অসংগতিপূৰ্ণ বুলি কৈছে। 2017 চনৰ আইনখনৰ নিয়ম 2 জলাশয়ৰ সংজ্ঞাটো ৰামছাৰ সন্ধি আৰু 1971 চনৰ অধীনত ভাৰতৰ বাধ্যতামূলক আন্তঃৰাষ্ট্ৰীয় বাধ্যবাধকতাৰ সৈতে অসংগতিপূৰ্ণ বুলি কৈছে। Who is the Chief Justice of India heading the bench that issued the formal notice regarding the wetlands definition challenge? Justice D. Y. Chandrachud, Justice Sanjeev Khanna, Justice Suryakant, Justice N.V. Ramana. Who is the Chief Justice of India heading the bench that issued the formal notice regarding the wetlands definition challenge? অপশ্যন চি এনচাৰ জাষ্টিছ সূৰ্যকান্ত। এইমাত্ৰ ইতিমধ্যে আমি পঢ়িলোঁ যে ভাৰতৰ মুখ্য ন্যায়াধীশ সূৰ্যকান্তৰ নেতৃত্বত গঠিত বিচাৰপীঠে ৰবীন্দ্ৰ সিনহাৰ নেতৃত্বত পৰিৱেশ কৰ্মী আৰু পেছাদাৰী লোকসকলৰ এটা দলে যৌথভাৱে দাখিল কৰা আবেদনৰ ভিত্তিত কেন্দ্ৰীয় চৰকাৰক আনুষ্ঠানিকভাৱে জাননী জাৰি কৰিছিলে। চ' কাৰেক্ট এনচাৰ অপশ্যন চি। The Supreme Court, next question, Supreme Court of India recently agreed to examine the constitutional validity of the definition of wetlands under which rules? Wetlands Protection and Regulation Rules 2015, Option B, Wetlands Conservation and Management Rules 2017, Environment Protection and Wetlands Rules 2020, Option D, National Wetlands Conservation Rules 2012. Which one correct? The Supreme Court of India recently agreed to examine the constitutional validity of the definition of wetlands under which rules? Correct answer hol option B. Wetlands Conservation and Management Rules 2017 is the correct answer. Moving to the next topic. No clarity on Quad Leaders Summit. Questions arise about a group's future. No clarity on Quad Leaders Summit. Questions arise about a group's future. The Quad Foreign Ministers meeting ended on Tuesday without any clarity on when the next Quad Summit
which was due to be held in India, will be scheduled. This sparked a speculation that the Quad may now revert to a ministerial dialogue as it was before it was upgraded in 2021. Previous Quad joint statements have always identified the current country that would host the next Leaders Summit. However, the statement issued after the meeting between External Affairs Minister S. Jaishankar, Australian Foreign Minister Penny Ong, Japanese Foreign Minister Toshimitsu Motegi, and US Secretary of State Marco Rubio only referred to them as looking forward to the next summit. Uncertainty over the next Quad summit. The issue, deviation from protocol. Uncertainty over the next Quad summit. The issue. The meeting concluded without providing any concrete timeline or specific dates for the next high-level Quad Leaders Summit, which was scheduled to be hosted by India. Deviation from protocol. Historically, Quad joint statements explicitly name the host country and lay out clear expectations from the upcoming Leaders Summit. The recent statement diverged from this norm by only stating that the ministers are looking forward to the next summit. Second point, speculation of a downgrade or reversion. Structural concerns. The lack of clarity has fueled speculation among diplomatic observations that the Quad might be scaling back its engagements. Back to roots. There are fears that the grouping may revert to operating primarily as a ministerial level dialogue, mirroring its structure before it was upgraded to a formal leaders summit level in 2021. About diplomatic leadership and continuity. Key participants. The meeting brought together high-ranking diplomatic leaders from all four member nations: India, External Affairs Minister Jaishankar, Australia Foreign Minister Penny Ong, Japan Foreign Minister Toshimitsu Motegi, United States Secretary of State Marco Rubio. Commitment to dialogue. Despite the scheduling ambiguity for the leaders, the continuation of the foreign minister meeting shows that the bureaucratic and diplomatic channels between the four nations remain active and institutionalized. Broader strategic implications, delivering on outcomes. While the joint statements demonstrates a shared long-term intent, the inability to lock down a timeline highlights potential scheduling friction, differing domestic political priorities, or shifting geopolitical focuses among the member states. Testing resilience. As the Quad navigates these scheduling challenges, the focus will shift to how effectively the four nations can maintain momentum on critical initiatives, such as maritime security, critical technologies, and regional infrastructure, without the immediate push of an impending Leaders Summit. Which grouping recently held a foreign ministers meeting that ended without clarity on the schedule of its next Leaders Summit. Which grouping recently held a foreign ministers meeting that ended without clarity on the schedule of its next Leaders Summit. Next Leaders Summit. BRICS G20 Quad SCO. BRICS G20 Quad SCO. Correct answer will option C, Quad.
Moving to the next topic, important. Assam UCC bill tabled seeks a ban on polygamy. The Uniform Civil Code UCC Assam 2026 bill marks a significant shift in India's legal landscape. Following its introduction and subsequent passage in the State Assembly, Assam has become the third state after Uttarakhand and Gujarat to enact a uniform law governing personal matters. The legislation replaces various religion-based personal laws with a singular statutory framework, drawing both strong support for its social reforms and notable pushback over its implementation. Importance of the Assam UCC bill. The state government advocates for the UCC as a necessary step toward gender equality, modernization, and legal transparency. Its primary benefits include a ban on polygamy, gender equal inheritance, protection for live-in partners and children. Importance of the Assam UCC bill. অসম ইউচিচি বিলৰ গুৰুত্ব কি কি? ৰাজ্য চৰকাৰে ইউচিচিক লিংগ সমতা, আধুনিকৰণ আৰু আইনী স্বচ্ছতাৰ দিশত এক প্ৰয়োজনীয় পদক্ষেপ হিচাপে পোষকতা কৰিছে। ইয়াৰ প্ৰধান সুবিধাসমূহ হ'ল বহুবিবাহৰ ওপৰত নিষেধাজ্ঞা, বেন অন পলিগেমি। এই বিধেয়কখনে বিবাহ আৰু বহুবিবাহক সম্পূৰ্ণৰূপে নিষিদ্ধ কৰিছে, কঠোৰ শাস্তি নিৰ্ধাৰণ কৰিছে, ভাৰতীয় ন্যায় সংহিতা BNS অধীনত 7 বছৰলৈ কাৰাদণ্ড। নাৰীৰ অধিকাৰ সুৰক্ষিত আৰু বৈবাহিক শোষণ ৰোধৰ বাবে এই ব্যৱস্থা কৰা হৈছে। এই বিধেয়কখনে বিবাহ আৰু বহুবিবাহক সম্পূৰ্ণৰূপে নিষিদ্ধ কৰিছে, কঠোৰ শাস্তি নিৰ্ধাৰণ কৰিছে, ভাৰতীয় ন্যায় সংহিতাৰ অধীনত 7 বছৰলৈ কাৰাদণ্ড। নাৰীৰ অধিকাৰ সুৰক্ষিত আৰু বৈবাহিক শোষণ ৰোধৰ বাবে এই ব্যৱস্থা কৰা হৈছে। জেণ্ডাৰ ইকুৱেল ইনহেৰিটেন্স, লিংগ সমান উত্তৰাধিকাৰ। এই সম্পত্তিৰ উত্তৰাধিকাৰৰ বাবে একেধৰণৰ লিংগ সমান পচন্দৰ ক্ৰম স্থাপন কৰে। উইলবিহীন উত্তৰাধিকাৰীৰ বাবে আইনী উত্তৰাধিকাৰীসকলে ন্যায্যভাৱে মৃতকৰ পত্নী, সন্তান আৰু পিতৃ-মাতৃক অন্তৰ্ভুক্ত কৰে। অসমান প্ৰথাগত বিতৰণক অতিক্ৰম কৰে। প্ৰটেকশ্যন ফৰ লিভ ইন পাৰ্টনাৰ্ছ এণ্ড চিলড্ৰেন। লিভ ইন পাৰ্টনাৰ এণ্ড শিশুৰ বাবে সুৰক্ষা। প্ৰথমবাৰৰ বাবে লিভ ইন সম্পৰ্কক আনুষ্ঠানিকভাৱে আইনী কাঠামো দিয়া হৈছে। এই আইনখনে নিশ্চিত কৰে যে পঞ্জীয়নভুক্ত লিভ ইন সম্পৰ্কৰ পৰা জন্ম লোৱা যিকোনো শিশু সম্পূৰ্ণৰূপে বৈধ আৰু নিৰ্জন অংশীদাৰক আদালতৰ জৰিয়তে আৰ্থিক ৰক্ষণাবেক্ষণ দাবী কৰাৰ আইনী অধিকাৰ প্ৰদান কৰা হৈছে। বুজি পাইছে? প্ৰথমবাৰৰ বাবে লিভ ইন সম্পৰ্কক আনুষ্ঠানিকভাৱে আইনী কাঠামো দিয়া হৈছে। এই আইনখনে নিশ্চিত কৰে যে পঞ্জীয়নভুক্ত লিভ ইন সম্পৰ্কৰ পৰা জন্ম লোৱা যিকোনো শিশু সম্পূৰ্ণৰূপে বৈধ আৰু নিৰ্জন অংশীদাৰক আদালতৰ জৰিয়তে আৰ্থিক ৰক্ষণাবেক্ষণ দাবী কৰাৰ আইনী অধিকাৰ প্ৰদান কৰা হৈছে। The introduction of the UCC bill paves the way for an on-the-record discussion on why it is the need of the hour and how it will help realize the path our founding fathers laid down, said Himanta Biswa Sarma. Preserving racialistic diversity. While the legal conditions are standardized, the bill allows couples to solemnize marriages via their own religious customs, be it Vedic Vivah, Nikah Anand Karas, Ahom
or others. K. Concerns and criticisms. The bill has faced intense scrutiny from opposition parties such as Congress, Rajardal, and TMC, as well as various socio-religious organizations. Exclusion of scheduled tribes. বিধেয়কখনক বিৰোধী দলসমূহৰ যেনে কংগ্ৰেছ, ৰাইজৰ দল আৰু TMCৰ লগতে বিভিন্ন সামাজিক ধৰ্মীয় সংগঠনৰ তীব্ৰ নিৰীক্ষণৰ সন্মুখীন হৈছে। অনুসূচিত জনজাতিসকলক বাদ দিয়া। অনুসূচিত জনজাতিসকলক তেওঁলোকৰ সাংবিধানিক অধিকাৰ আৰু ৰীতি-নীতি ৰক্ষাৰ বাবে আইনখনে স্পষ্টভাৱে ৰেহাই দিছে। সমালোচকসকলে যুক্তি আগবঢ়াইছে যে স্কেলৰ ৰেহাইয়ে ইউনিফৰ্ম কডৰ সংজ্ঞাটোক পৰাস্ত কৰে। এলিগেশ্যন অৱ মাইনৰিটি টাৰ্গেটিং। সংখ্যালঘুক লক্ষ্য কৰি লোৱাৰ অভিযোগ। অসমৰ বাধ্যতামূলক পঞ্জীয়ন, মুছলমান বিবাহ আৰু বিবাহ বিচ্ছেদ আইন বাতিল কৰি বিধেয়কখনে ৰাজনৈতিকভাৱে নিৰ্দিষ্ট সম্প্ৰদায়ক বিশেষকৈ মুছলমানসকলক লক্ষ্য কৰি লোৱা বুলি দাবী কৰিছে। সমালোচকসকলে কৈছে যে ই বিশুদ্ধ নাগৰিক এজেণ্ডাৰ পৰিৱৰ্তে মতাদৰ্শগত এজেণ্ডাৰ সেৱা আগবঢ়াইছে। ষ্টেট চাৰ্ভিলেঞ্চ অভাৰ পাৰ্চনেল লাইফছ। কি কৈছে যে ব্যক্তিগত জীৱনৰ ওপৰত ৰাজ্যিক চোৱাংচোৱাগিৰি। এমাহৰ ভিতৰত লিভ ইন সম্পৰ্ক পঞ্জীয়ন কৰাৰ আদেশ গোপনীয়তাৰ উদ্বেগ প্ৰকাশ কৰিছে। বিৰোধীসকলে কৈছে যে ব্যক্তিগত সম্পৰ্ক পঞ্জীয়ন নকৰাৰ বাবে দম্পতীক জেলৰ সময়ৰ শাস্তি দিয়াটো ব্যক্তিগত স্বাধীনতাত ৰাষ্ট্ৰৰ অযথা হস্তক্ষেপৰ সমান বুলি কৈছে। লেক অৱ ব্ৰড কনচালটেশ্যন। বহল পৰামৰ্শৰ অভাৱ। বিধানসভাৰ অধিৱেশনৰ সময়ত উত্থাপন হোৱা এটা ডাঙৰ অভিযোগ আছিলে যে বিভিন্ন নাগৰিক সমাজৰ গোট, আইনী বিশেষজ্ঞ আৰু ধৰ্মীয় অংশীদাৰীসকলৰ সৈতে বিস্তৃত আলোচনা নকৰাকৈ বিধেয়কখন দ্ৰুতগতিত কৰা হৈছিল বুলি কৈছে বিৰোধী দলসমূহে। Implementation and panel provisions. The framework for executing the UCC involves strict statutory timelines, heavy documentation checks, and punitive enforcement. Standard legal minimums age limit set uniformly at 21 years for men and 18 years for women. Prohibited relationships. Marriages within 37 defined degree of close relationships, including first cousins, are banned unless validated by specific long-standing customs. Mandatory registration and penalties. To ensure compliance, the state has set up sub-registers with specific enforcement windows. Jene, action required timeline, penalty for non-compliance. Marriage / divorce registration within 60 days. 2 মাহৰ সময়। আৰু পেনাল্টি ফৰ নন কমপ্লায়েন্স যদি নকৰে তেনেহ'লে 10,000 টকা ফাইন দিব লাগিব। লিভ ইন ৰিলেশ্যনশ্বিপ ৰেজিষ্ট্ৰেশ্যন উইদিন 1 month, up to 3 months in jail and or a 10,000 fine. Ignoring sub-register notice leave-in upon notice, up to 6 months in jail or a 25,000 fine দিব লাগিব। Forget and fabricated documents at registration and up to 3 months in jail যদি provide নকৰে within the timeৰ ভিতৰত তেনেহ'লে 3 monthsৰ কাৰণে জেল হ'ব পাৰে or 25,000 জৰিমনা দিব লাগিব। ঠিক আছে। The Assam UCC bill explicitly bans which of the following marital practices: polyandry only, polygamy and bigamy,
Dowry, interfaith marriages. Which one is correct? The Assam UCC bill explicitly bans which of the following marital practices? Polyandry only, polygamy and bigamy, dowry and interfaith marriages. Option B, polygamy and bigamy of the correct answer. Polygamy and bigamy is the correct answer. Moving to the next topic, SC upholds SIR, says it is Election Commissioner's constitutional duty. SC upholds SIR as Election Commissioner's constitutional duty. The Supreme Court on Wednesday upheld the special intensive revision of electoral rolls as an exercise done by the Election Commission in furtherance of its constitutional obligations to conduct free and fair elections. SIR bears a direct nexus to the constitutional goal of a free and fair election. Free and fair election do not rest merely upon the mechanics of the polling. মূল সাংবিধানিক দৰ্শন ভোটাদানৰ যান্ত্ৰিকতাৰ বাহিৰে উচ্চতম ন্যায়ালয়ে মুক্ত আৰু ন্যায্য নিৰ্বাচনৰ ধাৰণাটো স্পষ্টভাৱে সম্প্ৰসাৰিত কৰিছিল। ইয়াতে ৰায় দিয়া হৈছিল যে নিৰ্বাচনৰ অৰ্থ কেৱল ভোট গ্ৰহণৰ দিনটোত ভোটাদানৰ শাৰীৰিক বা কাৰিকৰী প্ৰক্ৰিয়া নহয়। তেওঁলোক মৌলিকভাৱে নিৰ্বাচনী তালিকাৰ সততা, সঠিকতা আৰু বিশুদ্ধতাৰ ওপৰত নিৰ্ভৰশীল। গণতন্ত্ৰৰ শিলাস্তৰ ভুল বা আপোচ কৰা ভোটৰ তালিকাই গণতান্ত্ৰিক আদেশক ভেঙুচালি কৰে বুলি কৈছে সুপ্ৰিম কোৰ্টে। এই ৰোলসমূহৰ বিশুদ্ধতাই গণতন্ত্ৰৰ সাংবিধানিক লক্ষ্যসমূহক প্ৰত্যক্ষভাৱে আগুৱাই লৈ যায়। মূল বিধিগত আৰু সাংবিধানিক বিধানসমূহ সংবিধানৰ ৩২৪ নং অনুচ্ছেদ, এই অনুচ্ছেদটোৱে ভাৰতীয় নিৰ্বাচন আয়োগক নিৰ্বাচনী তালিকা প্ৰস্তুত কৰা আৰু নিৰ্বাচন পৰিচালনাৰ ওপৰত অধীক্ষকতা, নিৰ্দেশনা আৰু নিয়ন্ত্ৰণৰ পূৰ্ণাংগ ক্ষমতা প্ৰদান কৰে। SCৰ মতে বিশেষ নিবিড় পুনৰীক্ষণে এই লেখাটোত পোনপটীয়াকৈ প্ৰাণ দিয়ে। 1950 চনৰ জনপ্ৰতিনিধিত্ব আইন RPA 21(3) ধাৰা আদালতে স্পষ্ট কৰি দিছিলে যে 21(3) ধাৰাত লিপিবদ্ধ কাৰণত যিকোনো সময়তে বিশেষ পুনৰীক্ষণৰ নিৰ্দেশ দিয়াৰ স্বায়ত্তশাসিত আৰু অভাৰৰাইডিং ক্ষমতা প্ৰদান কৰা হৈছে। ই ধাৰা 21(2)ৰ অধীনত ৰুটিন সাৰাংশ সংশোধনৰ পৰা পৃথক। RPA 1950 চনৰ 16 নং ধাৰা, এই ধাৰাত নিৰ্বাচনী তালিকাত পঞ্জীয়নৰ বাবে অযোগ্যতাৰ বিষয়ে আলোচনা কৰা হৈছে, যেনে ভাৰতৰ নাগৰিক নহ'ব পৰা। ECIৰ ক্ষমতা বনাম নাগৰিকত্বৰ বিচাৰৰ পৰিক্ৰমা ফেচি স্ক্ৰুটিনি চূড়ান্ত ঘোষণা নহয়। SCয়ে ৰায় দিছিলে যে ভোটাৰৰ যোগ্যতাৰ নিৰ্ণয়ৰ সীমিত উদ্দেশ্যৰে ECIক নিঃসন্দেহে কোনো ব্যক্তিৰ নাগৰিকত্বৰ অৱস্থা পৰীক্ষা কৰাৰ ক্ষমতা দিয়া হৈছে। নাগৰিকত্ব বিনিময় কৰাৰ কোনো ক্ষমতা নাই। আদালতে কঠোৰভাৱে এইটো ৰেখা অংকন কৰিলে যে ভোটৰ তালিকাৰ পৰা বাদ পৰাৰ অৰ্থ এইটো নহয় যে এজন ব্যক্তিয়ে ভাৰতীয় নাগৰিকত্ব হেৰুৱাব। ECIৰ তথ্যসমূহ নাগৰিকত্বৰ চূড়ান্ত আইনী বিচাৰ নহয়, অনুসন্ধানমূলক আৰু প্ৰসংগভিত্তিক। প্ৰাতিষ্ঠানিক ৰেফাৰেল ব্যৱস্থা। যদি ECIয়ে ব্যক্তিজনৰ নাগৰিকত্বৰ প্ৰমাণত সন্তুষ্ট নহয় বুলি কোনো নাম মচি পেলাই
তেন্তে ই আইনগতভাৱে চূড়ান্ত আইনী বিচাৰৰ বাবে নাগৰিকত্ব আইন 1955ৰ অধীনত যোগ্য কৰ্তৃপক্ষলৈ বিষয়টো প্ৰেৰণ কৰাটো আইনগতভাৱে বাধ্য বুলি কৈছে। জনগাঁথনিগত পৰিৱৰ্তনৰ সমাধানৰ বাবে SIR-ৰ বাবে প্ৰশাসনিক ন্যায্যতা। ECI-য়ে কথা এটা উল্লেখ কৰি এই নিবিড় পৰিষ্কাৰ পৰিচ্ছন্নতাক ন্যায্যতা প্ৰদান কৰিছিলে যে কেইবাটাও অঞ্চলত 2টা দশকৰো অধিক সময় ধৰি নিবিড় পুনৰীক্ষণ হোৱা নাই। ব্যৱস্থাগত ভুল, দ্ৰুত নগৰায়ন, বৃহৎ পৰিসৰৰ প্ৰব্ৰজন, ডুপ্লিকেট প্ৰৱেশ আৰু বছৰ বছৰ ধৰি মৃত ভোটাৰক মচি পেলোৱাত ব্যৰ্থতাই ব্যৱস্থাগত ব্লট আঁতৰাবলৈ কঠোৰ পৰীক্ষণ প্ৰক্ৰিয়াৰ প্ৰয়োজন হৈছিল। সমানুপাতিকতাৰ মতবাদৰ প্ৰয়োগ উপায়ৰ বৈধতা। আবেদনকাৰীসকলে যুক্তি দিছিলে যে বৃহৎ নথিপত্ৰ ভিত্তিক পৰিষ্কাৰ পৰিচ্ছন্নতাই প্ৰকৃত ভোটাৰ, প্ৰব্ৰজনকাৰী আৰু প্ৰান্তীয় সম্প্ৰদায়ৰ ভোটাধিকাৰ বঞ্চিত কৰাৰ আকাংক্ষা কৰে। অনুসূচিত জাতিৰ স্থিতি। আদালতে ৰায় দিছিলে যে SIR অনুশীলনে সমানুপাতিকতাৰ পৰীক্ষা সন্তুষ্ট কৰে। ইয়াত কোৱা হৈছে যে প্ৰশাসনিক ব্যৱস্থাসমূহ কেনেকৈ কাৰ্যকৰী কৰা হয় তাৰ ওপৰত ভিত্তি কৰি মূল্যায়ন কৰিব লাগিব। যিহেতু ECI-ৰ কাঠামোত শক্তিশালী পদ্ধতিগত সুৰক্ষা ব্যৱস্থা অন্তৰ্ভুক্ত কৰা হৈছিল, যেনে গাঁথনিগত নথিপত্ৰ ব্যৱস্থা, ৰাজহুৱা জাননী আৰু বহু পৰ্যায়ৰ দাবী আৰু আপত্তি, ইয়াক স্বেচ্ছাচাৰী বা স্পষ্টভাৱে অত্যাধিক বুলি গণ্য কৰা হৈছিল। মুঠতে ক'বলৈ গ'লে কৈছে যে মূল সাংবিধানিক দৰ্শন ভোটদানৰ যান্ত্ৰিকতাৰ বাহিৰেও উচ্চতম ন্যায়ালয়ে মুক্ত আৰু ন্যায্য নিৰ্বাচনৰ ধাৰণাটো স্পষ্টভাৱে সম্প্ৰসাৰিত কৰি দিছিল। ৰায় দিয়া হৈছিল যে নিৰ্বাচনৰ অৰ্থ কেৱল ভোটদানৰ দিনটোত ভোটদানৰ শাৰীৰিক বা কাৰিকৰী প্ৰক্ৰিয়া নহয়, তেওঁলোক মৌলিকভাৱে নিৰ্বাচনী তালিকাৰ সততা, সঠিকতা আৰু বিশুদ্ধতাৰ ওপৰত নিৰ্ভৰশীল বুলি কৈছে। তাকে কৈছে upholds SIR as Election Commission's constitutional duty. According to the Supreme Court's ruling, what serves as the fundamental bedrock for achieving free and fair elections? The physical mechanics of polling day, the integrity, accuracy, and purity of the electoral roll, the number of political parties participating, the deployment of central security forces. Which one is correct? Correct answer hol option B, the integrity, accuracy, and purity of the electoral roll. The integrity, accuracy, and purity of the electoral roll is the correct answer. The court broadened the definition of free and fair election, stating they depend heavily on a clean, accurate electoral roll rather than just the mechanics of the polling booth. The court broadened the definition of free and fair elections, stating they depend heavily on a clean and accurate electoral roll rather than just the mechanics of the polling booth. Moving to the next topic. What says Porch for Fiji? Ditoka says no specific project yet, talks ongoing. Quad says ports for Fiji. Ditoka says no specific project yet, talks ongoing.
A day after 11 Quad foreign ministers meeting here declared that the grouping would build port infrastructure in the Pacific island of Fiji. Fijian Foreign Minister Sakiasi Ditoka said that no relevant port project has been agreed at the moment. Through Fiji is in talks with Millennium Challenge Cooperation Compact of the United States regarding port infrastructure. In response to questions from the Hindu, Mr. Ditoka said in a written response that Fiji's approach to developing its infrastructure is driven by plans to create better facilities that will support its commercial ambitions. No specific port or project has been identified or agreed at the stage. The process is at the root cause analysis phase, which will then move into concept notes and subject to agreement potentially to more detailed feasibility and design work. Said Mr. Ditoka, indicating that the declaration of a port project made here by Australian Foreign Minister Penny Wong as well as US Secretary of State Marco Rubio requires considerable paperwork before it can materialize. According to Mr. Ditoka, what is the current phase of the proposed port project before it can move toward detailed feasibility and design work? Detailed feasibility phase, the concept notes phase, the root cause analysis phase, the final design and execute phase. According to Mr. Ditoka, what is the current phase of the proposed port project before it can move toward detailed feasibility and design work? Correct answer? Option C, root cause analysis phase. Root cause analysis phase is the correct answer. National Commission for Women submits a report on rights of Muslim women in India to ministers. National Commissions for Women submits report on rights of Muslim women in India to ministers. The National Commission for Women has submitted a comprehensive recommendatory report on rights of Muslim women in India to the Ministry of Home Affairs, Ministry of Women and Child Development, and Ministry of Minority Affairs. The submission follows an extensive national level consultation aimed at strengthening the legal, social, and constitutional rights of Muslim women in the country. The Commission observed that while constitutional safeguards and recent legal reforms have contributed significantly towards advancing women's rights, there is more substantial scope to strengthen legal awareness. This will help to improve access to justice and bring greater clarity and consistency through progressive codification of personal laws. Particular emphasis was placed on issues relating to marriage, divorce, maintenance, custody, and inheritance. The Constitution also examined key legislation governing Muslim women's rights, including the Muslim Personal Law Application Act 1937, the Dissolution of Muslim Marriage Act 1939, the Muslim Women Act 1986, and the Muslim Women Act 2019.
The Commission observed that while constitutional safeguards and recent legal reforms have contributed significantly toward advancing women's rights, there is more substantial scope to strengthen legal awareness. This will help to improve access to justice and bring greater clarity and consistency through progressive codification of personal laws. Which organization submitted a comprehensive recommendatory report on the rights of Muslim women in India to various ministries? National Human Rights, National Commission for Women, National Commission for Minorities, Law Commission of India. Which one is correct? Which organization submitted the comprehensive recommendatory report on the rights of Muslim women in India to various ministries? Correct answer hole National Commission for Women, NCW is the correct answer. Thank you. আজিলৈ ইমানখিনিয়ে ইম্পৰ্টেণ্ট কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছ আছিলে 26, 27, 28 তাৰিখৰ। যিসকলে ইমান পৰে মোৰ ক্লাছটো চালে তেওঁলোকক অশেষ ধন্যবাদ জ্ঞাপন কৰিছোঁ। পুনৰ অহাকালি কাৰেণ্ট এফেয়াৰ্ছৰ ক্লাছ লৈ আপোনালোকৰ মাজলৈ আহিম। তেতিয়ালৈকে আপোনালোকে ভালদৰে পঢ়া শুনা কৰি থাকক, ভালকৈ থাকক। গুড নাইট, টেক কেয়াৰ, বাই বাই।